Үтүө күнүнэн Саха сирин олохтоохторо! Бүгүн балаҕан ыйын 25 күнэ. 11 күн анараа өттүгэр биһиги үөрэн-көтөн, суорун омоллоон 115 сааһын бэлиэтээбиппит. Бүгүн киниттэн баара-суоҕа 11 күн балыс Михаил Федосеевич Доҕордуурап төрөөбүт күнүн бу бэлиэтээн бэлиэтиибит. Онон эт саастыы дьоннор биир кэмҥэ лэппиккэ дылы революция да буоллун, гражданскай сэрии да буоллун уонна даҕаны Аҕа дойду сэриитэ да буоллун, биир кэмҥэ төрөөбүт, улааппыт дьоннор дьылҕаларын туһунан кэпсэтэбит. Бу көрсүһүүбүтүн, бу кэпсээммитин биһиги ахтан-санаан ааһыаҕыҥ диэн ааттаатыбыт. Ол мээнэ буолбатах. Михаил Федосеевич Доҕордуурап оттон хас да көлүөнэ саха оҕолоругар саха литературатын кэрэхсээччилэргэ, ааҕааччыларга наһаа биллэр суруйааччы этэ. Ол кини суруйааччы эрэ буолбатах. Оччолорго үөрэммит, кини айымньыларын биһирээн аахпыт дьоннор кини наһаа элбэх айылҕаттан дэгиттэр дьоҕурдааҕын билбэт да буолуохтара. Ол иһин бүгүн ол туһунан бу тэрээһиммитигэр кэпсээри гынабыт. Кыттыыны ылаллар биһиэхэ народнай суруйааччы Доҕордуурап айымньытын, олоҕун үчүгэйдик дириҥник үөрэппит народнай суруйааччы Сэмэн Тумат. Ону кытта биир дойдулаахтара Чурапчы Чурапчы улууһун киин библиотекатын ааҕааччылары кытта үлэлиир салаа сэбиэдиссэйэ Кузьмина Марфа Николаевна уонна күндү ыалдьыппыт биһиэхэ Доҕордуурап кыыһа Татьяна Михайловна кэлэн олорор. Онон кэрэхсэбиллээх кэпсэтии буолуо диэн саныыбыт. Бастакы ол бу былааҥҥа киирбит кэпсээннэрбитин истэн баран, биһиги бу тэрээһиҥҥэ киирэн олорор дьоннор кэпсииллэрин, ахтыыларын эмиэ истиэ этибит. Онон ким туох кэпсиирдээх, ахтан ааһардаах эмиэ бэлэмнэнэ олоруҥ уонна баһаалыста биллэрээриҥ дии холбуурга. Так, бу күн Чурапчылы улууһугар барытыгар тэрээһиннэр буолар буолуохтаахтар уонна оттон саамай улахан тэрээһин сүүрүү-көтүү, үөрүү-көтүү Болтоҥолорго буолуо. Болтоҥо диэн Чурапчыга наһаа дьикти нэһилиэк. Бу нэһилиэктэн быйыл 2021 сыллаахха чулуу дьоннорун өрөгөйдөөх үбүлүөйдэрин бэлиэтииргэ олох эрдэттэн былааннаммыттара. Ону көрдөххө, дьэ, кырдьык даҕаны дьикти нэһилиэк. Холобура, Сэмэн Новгородов төрөөбүт күнэ сирэ поэт Саввин Күн Дьирибинэ аны Дьуон Дьаҥылы суруйааччы Баһылай Яковлев, артыыс Баһылай Саввин, Болот Боотур уонна биллэн турар Сэмэн Тумат эбиттэр. Онон аны манна Болтоҥоҕо төрөөбүт эбит Николай Кривошапкин, Уот Субуруускай. Дьэ бу ааттаталаабыт дьоннорум барыта биһиги литературнай түмэлбит, Ойуунускай аатынан түмэлбитин кытары ыксары ситимнээхтэр. Тоҕо диэтэххэ, бу дьоннор барыта Ойуунускайы билэр, Ойуунускай талааныгар сүгүрүйэр, Ойуунускай туһунан элбэх суруйуулары, ахтыылары оҥорбут дьоннор. Мин Михаил Федосеевич Доҕордуурап кинигэлэрин оҕо сааспыттан өйдүүр эбиппин уонна аатын айымньыларын кэрэхтээн аахпытым. Манна өссө бу кини бу юбилейын тоҕо маннык тэрээһин ыытаҕыт диэтэххэ, уопсайынан бу Михаил Федосеевич дьикти киһи. Кини оскуолаҕа үөрэммэтэх уонна бу чулуу айымньыларын бэйэтин айылҕаттан бэриллибит дьоҕурунан суруйбут киһи. Мин маннык дьоннору наһаа кэрэхсиибин уонна инникитин баҕар эдэр көлүөнэ дуу, орто көлүөнэ дуу бу маннык оскуолаҕа олорботох уонна бэйэлэрин хайдах дьоҕурдарынан, айылҕаттан бэриллибит дьоҕурдарынан Элбэх ситиһиини оҥорбут дьоннору үөрэтэллэрэ буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Иннэ бааллар оскуолаҕа үөрэммит майдар да бааллар. Ити Бүлүү эркинтэн мин Георгий Скоротов диэн киһи олох наука доктора буолбут киһи. Дьэ итинник дьоннору хомуйан кинилэри олохторун ситэ үөрэтэн мыһаныахпар бу эдэр көлүөнэҕэ наһаа үчүгэй туох эрэ проектар тахсыахтара этэ дии саныыбын. Дьэ аан бастаан тылы биэриэхпит этэ биһиги таптыыр суруйааччыбытыгар олох ымпыктаан Быктан чинчийии бөҕөтүн оҥорор, наһаа музейбытыгар музейбыт бэтэрээнэ, биһиэхэ кини уһун сылларга үлэлии сылдьыбыта. Народнай суруйааччыбытыгар Сэмэн Тумакка, Сэмэн Тумат эмиэ эппитим курдук Болтоҥоттон төрүттээх, Аман көһүүгэ сылдьан Булун улууһугар төрөөтөр даҕаны. Уонна бу бэйэтин биир дойдулаахтарын кини үйэтитэргэ күүскэ үлэлиир. Бу кини таһаарбыт кинигэтэ «Олох кытыастар кыымнара» диэн баар. Аны бу Михаил Доҕордуурап оҕолорун кытта уруккуттан билсэр, бииргэ үлэлэһэр. Онон кини бу оттон бүгүн биһигини кытта аттыбытыгар суох гынан баран наһаа үчүгэй кэпсээнин суруйан ылбыппыт, ону баһаалыста истэргитигэр көрдөһөбүн. Суруйааччы, краевед, публицист, олоҥхоһут Михаил Федосеевич Дордуров төрөөбүтэ 115 сыла балаҕан 25 күнүгэр буолар. Кини 1906 сыллаах төрүүр. Михаил Федосеевич Доҕордуурап суруйааччы быһыытынан ылан көрөр буоллахха, олус элбэҕи суруйбут-айбыт, үлэлээбит-хамнаабыт киһинэн буолар. Мин итини туохха тирэҕинэн эттэхпинэ, кини үлэлээбит кэмэ, суруйбут-айбыт кэмэ сүрдээх дохсун, үһүлээх-тахсыылаах, эриирдээх-буруурдаах, Сорох өттүгэр олох даҕаны олоҕу былдьыыр кутталлаах түгэннэри кытта алтыһан ааспыта. Ол курдук 1930 аҕыс сыллаахха Николай Дмитриевич Субурускай Субурускай дьыалатыгар баллан, онно эриллэн, НКВД-ларынан тутулла сылдьыбыта даҕаны киниэхэ сыанан-арыынан аҕалата буолуо дии саныыбын. Михаил Федосеевич Дордуров оскуолаҕа олорботох киһи. Эмиэ Эрилик Эристиин курдук бэйэтин өйүнэн, кыаҕынан, бэйэтин дьоҕурунан, талаанынан суругу бичиги суруйар, ааҕар буолбут киһи. Оскуолаҕа олорботох киһи. Ол гынан баран кини хайа даҕаны оскуолаҕа олорбут киһитээҕэр ордук норуотун тыынын билэрэ, өйдүүрэ, норуотун олоҥхотун, кэпсээннэрин, остуоруйаларын олус үчүгэйдик билэр уонна олору олус сатабыллаахтык олоҥхоһут дуо дэтиэр диэри толорбут киһинэн ааҕыллар. Онон Доҕордуурап Михаил Пегасеевич киһи саха суруйааччыларын эйгэлэригэр олоҥхоһут суруйааччы быһыытынан биллэр диэн этиэхпитин баҕарабыт. Михаил Пегасеевич төһө даҕаны ити курдук ыарахан кэмҥэ айдар, суруйдар, олус элбэх хайысхалаах, араас хайысхалаах үлэлээбит киһи. Кини туох ханнык иннинэ олох итэҕэстэрин баҕастарын хорсуннук этэр публицист, сатирик хайысхалаах этэ. Ол курдук холкуознай тутулга тахсар араас быһылааннары, сыыһа-халты туттуулары гиннэри критикэлээн социализм суолла хаһыакка бэйэтин төрөөбүт дойдутун Чурапчы хаһыатыгар Миша Баҕаарыскай диэн аатынан 32 сылтан аҕалаан хоһооннорун, дьоҕус платоннарын, кэпсээннэрин, сатирическай ыстатыйаларын суруйууларын бэчээттиппитэ. Онтон кэлин Баҕаарысканы тохтотон Михаил Петрович Доҕордуровынан ыытан тоҕо хаалбыта. Онон кырдьаҕас көлүөнэлэр Чурапчы дьонноро үгүстэрэ билигин баар дьоннор кинини эдэр эрдэҕинээҕи Бэсэдириэмэнэ билэллэр, Миша Баҕаарыскай тыла диэн. Миша Баҕаарыскай кырдьык активнай киһи этэ. Холкуостары тэрийсибит киһи, комсомольскай үлэлэргэ үлэлээбит киһи. Ону ааһан кини үлээбит сирэ олус элбэҕэ. Республика радиотыгар кытта үлэлээбитэ. Республика хаһыаттарыгар кыымта хаҕалаан эмиэ эхуруйталаабыта хайаабыта. Уонна бэйэтин төрөөбүт дойдутун Чурапчы хаһыатыгар тахсан сүрдээх өр кэмҥэ үлэлээбитэ. Уонна кэнники олоҕун бүтэһик сылларын диэки диэххэ өр кэмҥэ кини Чурапчытааҕы кыраайы үөрэтэр музей дириэктэринэн салайааччытынан үлэлээбитэ. Бу үлэлээһинэ киниэхэ олус диэн наадалаах этэ. Кини саха интеллигеннэрин кытта олус элбэхтэрин үгүстэрин кытта билсэрэ-көрсөрө, кинилэри көмүскэһэр да этэ, кинилэр даҕаны кинини көмүскүүллэр этэ. Кини ордук үчүгэйдик тапсан үлэлээбит киһитинэн ким Андрей Андреев Савин этнограф фольклорист буолар диэхпин баҕарабын. Уонна олус үчүгэйдик тапсан үлэлээбит буолуохтаах кини Николай Саввич Соловьев кыдьаҕа көтүлэ. Николай Саввич Соловьев кыдьаҕас Чурапчы кыдьаҕас саамай интеллигенция историятыгар чугас турбут киһи этэ диэхпин баҕарабын. Ити ити курдук үлэлиир кэмигэр айар-тутар улахан сэһэннэрин биэрэр кэмигэр Саха литературнай историятыгар олус ыарахан күннэр-дьыллар бүрүүкээн турбуттара. Ол курдук 1994 сыллаахха Саха үс реалист суруйааччыта диэн монографияны суруйан, саха бастакы суруйааччыларын Өксөкүлээх Өлөксөйү, Анепида Саппуроновы, Николай Дмитриевич Нестроевы көмүскээн, кэлин нэһилиэстибэлэрэ норуоттарыгар толору бэриллиэхтээҕин дакаастаан, научнай үлэни суруйан, Григорий Башарин таһааттарбыта. Ол ол үлэтэ биллэрин курдук олус улахан охсуһуу тугар күөнүгэр кубулуйан хаалбыта. Өр сыллаах охсуһуу буолбута. Онон Далан курдук суруйааччы киһибит 1974 сыллаахха этэн турар. Бу Георгий Павлович Башарин брошюратын курдук биир даҕаны Историк кинигэтэ, суруйааччы кинигэтэ өр кэмнээн мөккүөргэ турбатаҕа. Бу кинигэ курдук норуот таптаан көмүскэспит кинигэтэ бу кэннэ суоҕа диэн тыллары этэн турарын эт кулгааҕын истибит киһи буоламмын, убайдарбын улаханнык аһыйа саныыр этим. Оҕо үлүгэр талааннаах дьоҕурдаах дьоннор сүрдээх тына ыарахан кэмҥэ үлэлээн ааһаахтаабыттар эбит диэн. Онон Михаил Федосеевич Доҕордуурап айымньыларын билигин аахтахпына, Урукку критическэй саба түһүүлээх таайсылар ыстатыйалары киэр илдьэн баран аахтаххына, Михаил Доҕордуров сэһэннэрэ, кэпсээннэрэ олус үчүгэйдэр. Тыллара-өстөрө, дьиннээх норуот тыла баар буоллаҕына, бу Михаил Петрович Доҕордуров айымньыларыгар бааллар диэхпин баҕарабын. Онон ити кини аныгы лоҥкуудата Александр Сергеев диэн сэһэннэрэ Оруобуна саха литературатыгар саба түһүүлээх, иэдээннээх кэмҥэ тэҥэ дордорбокко бараларын биир угунньаҕа уган үнтү үнтү сабыыр кэмнэригэр түбэспит киһинэн буолар. Ити айымньылар ол иһин итиннэ ол кэм кэбиитигэр улаханнык ырытыллыбаккалар, сэҥээриллибэккэ хаалбыттара диэхпин баҕарабын. Ол гынан күн-дьыл ааһар, туох барыта ааһымтыа. Ол кэннэ өйдөөн-дьүүллээн, сиидэлээн өйдөөн көрдөххө, өл айымньылар киһи билигин даҕаны ааҕыан сөп курдук. Онно үчүгэйэ туох баарый диэн эттэххэ, оччотоо кэм тыына, дьон хараактара, дьон тылын-өһүн олоҕо, оччотоо эйгэ көстүүтэ олус үчүгэйдик бэриллэр диэхпин баҕарабын. Михаил Петрович Доҕордуурап Сэһэни, кэпсээни эрэ уһуйуунан, социалистическай пелетоннары уһуйуунан эрэ дьарыктаммыт киһи буолбатах этэ. Кини туох ханнык иннинэ саха литературатын саамай ыарахан жанрыгар драмаҕа ылсыбыта. Ол курдук «Аймалҕан» диэн улахан драматын, драматын Саха театра, Ойуунскай аатынан театр билигин эттэххэ, 100 төгүл туруорбута. Бу биир айымньыны 100 төгүл туруоруу олус улахан ситиһии буолар суруйааччы киһиэхэ дии саныыбын. Ити даҕаны этэр кини драматургия улахан дьоҕурдааҕын. Маны таһынан Айталы Куо диэн музыкальнай драматическай айымньытын Ньурба көһө Бүлүү көһө эйгэ театра оркестра туруоран эмиэ өр кэмҥэ репертуарга репертуар оҥосто сылдьыбыттара биллэр. Ити курдук санаан көрдөххө, Мария Петровна Доҕордуурап саха литературатын саамай кыһалҕалаах, маннары баттаныллыбыт тэпсиллэ тэпсэ сатаабыт кэмнэригэр дьоҕура таххан үлэлээбит киһи буолар. Онон мин бу греческэй көлүөнэ биир дохсун үтүө санаалаах үлэһитинэн мин Михаил Петрович Доҕордуурап. Итини таһынан Михаил Федосеевич Доҕордуурап айар үлэтигэр өссө биһи иһитэ кыайан киирэ иликпит. Өссө кыайан үөрэтэ иликпит. Били туох ханнык иннэ краевед. Бу краевед диэн киһи тугуй? Бу краевед диэн киһи олох историятын, көлүөнэлэр ситимнэрин үөрэтэр киһи баар. Оннук да буолан кини өр кэмҥэ Чурапчытааҕы кыраайы үөрэтэр музейга дириэктэрдээбитэ. Ити дириэктэрдиир кэмигэр биир суол улахан дьыаланы чөһүөҕэ туруорбуттар туруорсубутун мен этэн аһарыахпын баҕарабын. Ол тугуй диэ? Ол маннык. 1925 сыллаахха олунньуга 31 сааһын кыырым ыччатуолаат Саха бастакы лингвиһэ Севен Адыан Новгородов олохтон бараахтаабыта, тыыннаах олохтон. Кини кэргэнэ Мария Павловна Бересина Новгородова соҕотох кыыһын Елена Семеновна Новгородова кууспутунан соҕотох хаалан хаалаахтаабыта. Бу дьахтар киһи ол да буоллар санаатын түһэрбэккэ кэргэнин дьонун-сэргэтин кытары сибээстэһэр баҕалаах этэ. Ол баҕатын толорбут, ол баҕатын өйөөбүт киһинэн Михаил Федосеевич Доҕордуурап буолар. Кинилиин элбэхтик суруйсубуттара. Ол суруйсубут суруктарын кыыһа Мария Михайловна Кулаковская Доҕордуурова миэхэ биэрэн көрдөрөн, мин ону бэйэм кинигэлэрбэр киллэртээтим ол суруйсууларын. Ол курдук 1900 Ону да биир сыллааҕы тахсыбыт Лингвист Семен Новгородов чугас урукаан дьонугар суруктара диэн кинигэбэр мин итини сиһилии биллэртээбитим. Ол онно билбитим, туох кэпсэтиилэр тахсыбыттарын, Семен Новгородов архыыбын хайдах үлэтиэххэ сөптөөх хайысханы тобула сатаабыттарын, Семен Андреевич Новгородов лингвист хаалларбыт архыыбын сорох боппуруостарын хайдах үөрэтиэххэ сөбүн туһунан сүрдээх дириҥник үчүгэйдик хорутан кэпсэтэллэр эбит диэн санааттан үөрэммин Мин бу суруктары оҕолоруттан көҥүллэтэн ыламмын бэйэм кинигэлэрбэр туттубутум, тутта да сылдьабын. Бас аахтаҕым аайы бу суруктары ис хоһоонноро өссө дириҥээн иһэргэ дылы. Ити курдук санаан көрдөххө, Михаил Федосеевич Доҕордуурап бэйэтин кэмин тэриирин мускурун ааһан, сүрдээх хатан олоҕу олорбут, сүрдээх күүстээх санаалаах дьоннортон биирдэстэрэ этэ. Ону мин туохтан билэҕин диэтэххинэ, кини оҕотунаан Мария Мария Михайловна уонна Татьяна Михайловна ону кытары мин уонна Александр Михайловиһы кытары билсэммин көрсөммүн аҕаларын суруктарын бичиктэрин үгүһү көрбүт киһи буолабын. Онон Татьяна Гаврильевна, Михайловна Гаврильева билиҥҥи араспаанньаны эттэххэ, Доҕордуурова аҕалара 100 сааһа туолуу сибээстээн Михаил Петрович Доҕордуурап туһунан сүрдээх үчүгэй фотоальбом кинигэни биэдэрэ үптэрэ харчыларыгар таһааттарбыттара. Сүрдээх үчүгэй таһаарыы. Ол таһаарыы кэлэн тэнийбэтэҕэ, тоҕо чааһынай таһааттарыы, бэйэ үбүгэр таһааттарыы, онон арааһа ол бэйэлэрэ биэрбит эрэ дьонноругар ол кинигэлэр бааллара буолуо диэн. Ол кинигэбин бу көрдүү сатаан бараммын ханна эрэ кумааҕы буккуйан кэбиһэн кыайан булбатым. Ол гынан баран мин этэрим наада. Онон аҕаларын тустарыгар оҕо баара диэн наһаа үчүгэй. Өйдөөх оҕо баар буола диэн өссө үчүгэй. Бу Мария уонна Татьяна буоланнар оҕолорун архыыптарын сүрдээх үчүгэй көрөннөр-харайаннар илдьэ сылдьыбыттара. Ол гынан баран кэлин Мария Михайловна оҕотун туох баар кумааҕытын бүтүннүүтүн көмөн, сыымайдаан Саха Республикатын киин архыыбыгар туттарбыта. Олус үчүгэйдик дьаһайбыта. Ол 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 дьаһайбытын билэммин көрдөөбүппэр ол ону ыҥыран ылан өссө хат копия түһэттэрэн ол копияны миэхэ биэрбитэ. Мин ол копия копия түрүнэн мин Михаил доҕордурап туһунан элбэҕи биллим көрдүм диэн этиэхтээхпин. Ол онно ону ити курдук этэбин. Ол копияны мин билигин Михаил Федосеевич Доҕордуурап өр кэмнэргэ үлэлээбит Чурапчытааҕы кыраайы үөрэтэр музейыгар туттара гына баһаарынан кэпсэтиини ыытан олорон ол копияны туттарыам. Онон оҕолоро Михаил Петрович Доҕордуурабы дойдутуттан да булан ыларга Саха Республикатын киин архивыттан да буланнарга улахан туһалаах дьыаланы оҥордулар диэн дьон сэргиистиитигэр тиэрдиэхпин баҕарабын. Итини ааһан оҕолоро үбүлээннэр эппитим курдук аҕалара 100 сааһын кинигэнэн билиэтээбиттэрэ, Батальон кинигэнэн. Ол кинигэ олус үчүгэй ахтыылары киллэрбиттэрэ, киллэрбиттэрэ, киллэрбиттэрэ. Ол кинигэни сүрүннээччи мин буолбутум. Төһө кыалларынан да сүрүннэспитим диэн этиэхтээхпин. Бэйэлэрэ даҕаны ону билинэллэр, өйдүүллэр. Онно Савва Иванович Тарасов ахтыыта уонна олус үчүгэй ахтыыны Сардана Платоновна Ойуунускайа биэрээхтээбитэ, эдьиийбит. Сардана Платоновна онно биир олус улахан түгэни, киһи хараастар даҕаны, киһи үөрэр да түгэнин билэтээбитин мин бүгүн тоҕоостоох бүгүҥҥү тоҕооһунан сибээстээммин этэн аһарыахпын баар. Ол тугуй? Арай биир күн, 1996 сыллаахха Николай Николаевич Павлов тыаһыт тыаһыт суруйааччы Дордураттааха тиийэн кэлбит. Ол тиийэн кэлэн баран Платон Алексеевич Ойуунускай дьыала тиллибит, тиллэр буолбут диэн үөрүүлээх сураҕы иһитиннэрбитин иһитиннэрбитигэр ытаһыы буолбут, куустаан туран ытаһыы буолбут үөрүү үөрүүлээх сурах курдук харах уулаах көрсүллүбүтэ. Ол киэһэ Иван ким Иван Иванович Тыаһыт, Павлов кырдьаҕас уонна Михаил Бедесевич Доҕордуурап, Иван Егорович Бедесев Доосо уонна Борис Дмитриевич Епимов Алаас уола Ратаа диир киһилэрэ үһү төрдүөн муостаҕа таҥас кэргэтинэн баран онно сытан эрэ түүнү быһа полотенце Ойуунускай хоһооннорун ааҕан ырыатын ыллаан утуйан турбуттарын туһунан Платона Сардаана Платоновна Ойуунускайа кэпсээбитин кэпсээбитэ ол ахтыыга киирбитэ. Онон санаан көрдөххө Михаил Петрович Доҕордуурап прогрессивнай өйдөөх-санаалаах, саха үчүгэй буоларыгар үтүө баҕалаах уонна саха кырдьыга этиллэригэр олус улахан үтүөлээх-өҥөлөөх дьоннортон биирдэстэрэ диэхпин баҕарабын. Ити улахан холобур. Итиннэ холобур суруйааччы айыттан булбаккын. Ол, ол, ити холобур, ити саха норуота күөн туттар холобура Доҕордуурапта дьиэлэригэр буолбута. Доҕордуурапта дьиэлэрэ уопсайынан даҕаны чөлөччү тардыылаах дьиэ быһыылаах. Билигин үлэлии үчүгэй баҕайытык үлэлии хамныы сылдьар общественный деятелбит Таисеева Альбина Иннокентьевна эмиэ ахтан аһарбыта биир түгэҥҥэ. Чурапчыга теннис, теннис оонньооһун доҕордуураттар олбуордарыттан саҕаламмытын туһунан. Ити курдук доҕордуураттар оҕолоро кэлин өйдөөн көрдөххө бары даҕаны спортивнай эйгэҕэ тахсыбыт дьоннор этилэр диэхпин баҕарабын. Онтон кыргыттара уһулуччулаах кыргыттар. Билигин сааһырдылар, олох баран иһэр буолла. 115-тээх киһи оҕолоро сааһыраатаатахтара дии сорох олохто барда хайаата Александр Михайлович билигин честнэх бэйэтэ суох Мария Михайловна саха дьахталдан бастакынан полковник буолбут киһи юридическай үөрэхтээх прокурор киһи Татьяна Гаврильевна Татьяна Михайловна Гаврильева сүрдээх үрдүк олорор Булаҕым хореограф киһи саха талааннаах оҕолорун мунньан үҥкүүгэ үөрэтэн сайыннаран олору омук сиринэн дэгэтэн таһааран саха саха искусствотын албан ааттаах суон сурахтаах дьоннортон биирдэстэрэ диэҕиниибин. Ити курдук санаан көрдөхө Мария Петрович доҕордоро оҕолоро уруулара сүрдээх прогрессивнай санаалаах үтүөкэн дьоннор үөскээн төрөөн сылдьаллар диэхпин баҕарабын. Оттон билигин ол Мария Петрович доҕордуурап Туһунан үчүгэй өйдөбүлү кинис оҕолоро, сиэннэрэ салгыы салҕаан иһэр буолуохтаахтар диэн бигэ өйдөбүллээхпин, оннук да курдук истэбин. Ити таһынан мин этиэхпин баҕарабын Михаил Петрович Доҕордуурап туох олус үчүгэй элбэх суругу бичиги хаалларбыт киһи. Саха Чурапчы историятын олоҕун үөрэппит киһи. Онон краевед диэн краевед суруйааччы быһыытынан мин кинини олус үчүгэйдик ырытыахпын баҕарар этим. Инникитин даҕаны ону арааһа олоххо киллэрэ сатыыр буолуо. Ол гынан баран Михаил Петисевич Доҕордуурап олоххо хайдах киһи этэй? Туох көрдөөх киһи этэй? Тыла-өһө хайдах этэй? Оонньоото күлүүтэ хайдах этэй диэҥҥэ кыра оҕустук хоруйдуохпун баҕарабын. Мин уопсайынан даҕаны билэр интеллигеннэрбин. Билэр суруйааччыларбын, кырдьаҕас убайдарбын кэриэстээн ааһар туһуттан кинилэр тустунан дьоҥҥо-сэргэҕэ хаалбыт үтүө өйдөбүлү кэбэтэн биэрэн эпизодтары, эссиэлэри кыратык кыбытан ааһыахпын баҕарабын. Холобура, Михаил Петрович уола Александр Михайлович миэхэ кэпсээтэ манныгы. Дьэ биирдэ Болтоҥоттон төрүттээх суруйааччы Михаил Доҕордуурап Ытык Күөл бөһүөлэгэр тиийбит. Дэлби утаппыт, ыалга көтөн түспүт. Кимнээх диэн ыалгытый? диэн дорҕоонноох соҕустук лоҥкунаппыт. Атастыырап диэммин, Матря ким диэн буолаҕын буолаҕыный? Дьиэлээх тойон хап-сабар хос түгэҕиттэн көрдүөрбүт. Эн, эн Састыырап диэн буоллаххына, мин Доҕордурар диэммин диэн Мэхээлэ дьоһуннаах бэйэлээхтик хардарбыт. Доҕоор, ыйыта-ыйытаҕын, аны хомуруйан бараары гынаҕын дуу, дьиэлээх киһи өһүргэнэ быһыытыйбыт. Эс, доҕор, туох диэн эттэххиний, Доҕордурар диэммин ээ, диэбит Михаил Федосеевич дьолго сиэбигэр укта сылдьар пааспара баарын бисээҥҥэ сиэбитэ сулбу таһата таһынан көрдөрбүт, Доҕордуурап буоларын ити курдук итэҕэппит. Атастыыра икки, доҕордуура икки, онтон ыла уу тэстибэт атастыы доҕордуу буолбуттара диэн тэстэр баар буолтун төрүөтэ итиниэхэ сытар. Өссө биир түгэн баар. Ыһыах кэмигэр Чурапчыга Махана Доҕордуурап билэр дьонун көрсө түспүт. Чэйдиэхпит, чэйдиэхпит этэ диэбиттэригэр дьиэтигэр ыҥырбыт. Дьонун батыһыннаран инникилээн испит. Дьэ били акыннаан хаамар бэйэтэ бу сырыыга тоҕо эрэ бэрт дьиктитик тиэтэйбит саарыйбыт, урутаан кэлээт дьиэтигэр дьылыс гыммыт, Доҕоор, Маайа, туорахтаах бурдуктаахпыт дуо диэн ыгылыйбыт куолаһынан дорҕоонноохтук ыйыппыт. Баар, баар, баар аххан диэбитинэн Маайата өс киирбэх тымтайдаах бурдук хоспоҕуттан ыйытан таһаар киллэрбит. Бу саҥана ыалдьыта терраса тигинэһэн киирэн кэлбиттэр, дороолоспуттар. Михаил буоллаҕына соруктаах курдук тымтайдаах бурдуктан ытыһан ылаат, «Доҕоор, Маайа, бу икки туорах бурдугуннар аһыыр дьоннор кэллилэр» диэбитинэн сүр кичэллээхтик остуолга табыгынатан биэрэр. Онуоха туран ыалдьыттара: «Оо, Мэхээлэ, дьээбэлээх да киһигин доҕоор, утатан табахпыт хатан өлөрбүт кэл буолла. Хата ити оннугар түргэнник чэйдэтэ охсун» диэн көрдөһөн турбуттар. Мэхээлэ доҕордоро бити хаадьылааһынын төрүөтэ диэн маннык эбит. Ыалдьыттартан биирдэстэрэ Моҕотой, иккиһэ Пеппуска диэн хаас ааттаахтара үһү. Мэхээлэ Доҕордуров дойду тэбэ сүрэҕэр Москваҕа Сибиэрскэй бульбарус аллеятын устун саха тэҥэ суох хааман ламнаан испит, эмискэ Чурапчыга өрдөөҕүттэн билэр киһитэ хааман-сиимэн утары сэгэлдьийэн иһэрин көрө биэрбит. Ол кэннэ төҥкөс гынаат мас төрдүнээҕи мутук төрдүнээҕи мутук түһэ ытарын таба, таба көрөн сулба таһайан ылбыт, таһатан ылбыт. Доҕорбут оҕо оттон мастарын көрүстүн диэн биирдэстэн сүрдээҕин соһуйбут. Доҕор, онтон моҕотойу көрүстэххинэ, маһынан муннуга бэриллибэт этэ дуо диэн Мэхээлэ үөрэ-көтө хаттарбыт. Ити курдук аҕатын олоҕун кырдьыктаах төгүннэриттэн уола Александр Доҕордура миэхэ кэпсээбитин мин улахан кылаах курдук уурунан ити үөрүүлээх күнэ-дьыла кэллэҕинэ суруйааччы туһунан өйдүүрү кэҥэтээри тугурдук кэпсээн-ипсээн биэрээччибин. Чэ мин бу манан кылгас этиим бүтэр. Атыттар ситэриэхтэрэ дии саныыбын. Онон Михаил Петрович Доҕордуурап саха литературатын саамай кыһалҕалаах кэмигэр саха литературатын уотун күһүн күөдьүспэ дьоннортон биирдэстэрэ этилэринэ мин этиибин түмүктүүбүн. Сөп, махтал Семен Андреевичка. Уопсайынан Семен Тумат наһаа хайҕаллаах дьыаланы оҥорор уонна ити Михаил Федосеевич Доҕордуурабы үөрэтэрин кини туһунан өссө суруйуон баҕалааҕын эппитэ кэрэхсэбиллээх. Ити кини кэпсээниттэн да өйдөөтөххө, холобура Доҕордуурабы суруйааччы, драматург быһыытынан эрэ буолбакка, музей үлэһитин быһыытынан эмиэ үөрэтиэххэ сөп эбит. Ол курдук Иван Дмитриевич Новгородов курдук сүдү музей үлэһитэ, этнографическай музей директорын өр кэмҥэ солбуйбут киһи наһаа үчүгэй архивтаах, онон даҕаны Андрей Саввин да буоллун, аны Чурапчы музейын үөрэтэргэ эмиэ Михаил Федосеевич аата итиннэ эмиэ ахтыллан, хас юбилей аайы Михаил Федосеевич аата тахсыан сөп эбит. Аны Михаил Федосеевич ити ол кыраайы үөрэтээччи диэн наһаа суолталаах, холобура, этии баар. Онон да көрдөххө уонна бу кинигэлэри үөрэтэ сылдьан, тумат да суруйбут, хомуйбут түгэннэриттэн да көрдөххө, кини олох эрдэ манна даҕатан эттэххэ, Михаил Федосеевич 115 сааһын эрэ туолбатах, кини быйыл олохтон барбыта 60 сааһа. Бэс ыйыгар буолбут эбит. Онон ити 60 олох сыл күн сиригэр суох буолбут киһи олох эрдэттэн саха музыкальнай инструменнарын үөрэппит эбит. Онон холобура ити музей музыка уонна фольклор музейыгар кини аата эмиэ ахтыллыан сөп эбит. Уруһуйдара иһин барыта ити Тумат кинигэтигэр уонна бу кыргыттара таһаарбыт кинигэтигэр эмиэ баар. Театрын туһунан эмиэ этиэххэ наада, театрга Саха театрда буоллун, Бүлүү театра да буоллун, эмиэ Доҕордуурап аата онно эмиэ ахтыллара наада эбит. Өссө биитин бу тенниһэ, настольнай теннис диэн оттон хас оскуола аайы, хас ыал аайы олох тапталлаах оонньуу буоллаҕа дии. Аны кини бу маннык олоххо олорон ааспыта, бу биһиги республика автономията 100 сааһыгар эмиэ бу кини олоҕун чинчийэн үөрдүөххэ баар эбит. Эбиитин ити ыарахан сылга 38 сыллаахха Николай Кривошапкин Супрунскай да кытта ситимнээн Супрунскай аата ахтыллар буолла, Юрскай аата онно эмиэ баар. Вот. Аны 1957 сыллаахха бу кини Москваҕа били бастакы Саха Республикатын литературатын уонна искусствотын күннэригэр олох наһаа үчүгэйдик ааспыт бу кэмҥэ кини манна эмиэ кыттыылаах эбит, өссө буола-буола хаартыскаларынан таҥан үчүгэй баайы альбом оҥорбут үһү. Ону ити бу кинигэҕэ киирбиттэртэн уонна ити билигин көстүбүттэн ити хаартыска холобура мин билэр хаартыскабар ити кэмим наһаа сэргиибин, тугу көрбүппүн хомуйа сатыыбын, онон доҕордуурап итиннэ эмиэ ахтыллара наадалаах эбит. Дьэ уонна бу Сэмэн Тумат кэпсээниттэн даҕаны иһиттэххэ, саамай кини олоҕун үөрэтэргэ дьиэ кэргэҥҥэ оҕону иитиигэ бу кини холобур буолуон сөп эбит. Олох ити илэ чахчы уонна бу айар үлэтин, олоҕун билигин кини биир дойдулаахтарыттан Чурапчы киин библиотекатын үлэһиттэриттэн биһиги кэрэхсэбиллээх кэпсээни күүтэбит. Марфа Николаевна Кузьмина ааҕааччылары кытта үөрэтэр салаа сэбиэдиссэйэ. Манна киниэхэ махтаныахха наада. Биһиги киниэхэ звоннаабыппытын кытта сразу кыттыһабыт, бииргэ оҥоробут диэн уонна бу слайда оҥорон ыыппыта. Онон холобура сүрдээх үчүгэй ити кылгас кэм иһигэр бэлэмнэниллэн ыытар тэрээһиҥҥэ бу холобура Марфа Николаевнаҕа улахан махталбытын биллэрэбит. Киниэхэ тыл бэриллэр. Күнүнэн күндү Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан литературнай музей үлэһиттэрэ, бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Бу Михаил Федосеевич Доҕордуурап олоҕуттан, айар үлэтиттэн кылгастык кэпсиэм. Ити маан эппиттэрин курдук, Михаил Федосеевич Доҕордуурап 1906 сыллаахха балаҕан ыйын сүбэ биэс күнүгэр бүгүн иккис Хатылы Болтоҕо нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Төрөппүттэрэ ыал хамначчыттара Николай уонна Даайа дьадьыҥалара бэрт буолан үс уол, икки кыыс оҕолорун ыалларга ииттэрбиттэрэ. Мэхээлэ 1928 сыллаахха диэри аҕатын бииргэ төрөөбүт быраатыгар Феодосийга иитиллибитэ. Төһө да ийэ-аҕа тапталын, дьоллоох оҕо сааһы билбэтэҕин иһин, уолчаан от-мас тиэйэ сылдьан түгэһиэх ырыа ыллыыр идэлээҕэ. Оччолорго Болтоҥоҕо Хотоох Артуюков Николай, Куолай уола Петров Петр диэн ааттаах олоҥхоһуттар, Лев Новгородов, Нээстэр Монастырев диэн ырыаһыттар, Босконь Сокольникова диэн үчүгэй остуоруйаһыт бааллара. Кинилэри уол батыһа сылдьан истэрэ, кэлин бэйэтэ нарын куоластаах ырыаһыт, олоҥхоһут буолбута. 1924 сыллаахха нэһилиэккэ 12-титтэн 36-тыгар диэри саастаах дьону мунньан ликбиэскэ үөрэтэ сылдьыбыттара. Мэхээлэ 18 саастаах уол онно үс ый эрэ үөрэммитэ уонна ыалдьан уурайбыта. Онтон ыла оскуола диэҥҥэ чугаһаабыта. Ол үрдүнэн Онтон оскуола диэҥҥэ чугаһаабатаҕа, ол үрдүнэн талах кымньыы харандаастанан, маҥан хаар кумааҕыланан, сахалыы син суруксут буолуох киһи алфавиттар сотору-сотору уларыйаннар элбэх моһолу көрсүбүтэ. Кэлин үөрэҕэ суоҕуттан муҥатыйара, нууччалыы билбэтиттэн абатыйара. 1925 сыл күһүнүттэн ааҕар балаҕан активиһа буолан улахан дьону үөрэхтээһиҥҥэ, ыраас олох иһин охсуһууга, дьиэни хотонтон араарыыга, итэҕэли утары охсуһууга күүһэ тиийэринэн үлэлэспитэ. 1925 1926 тоҕус сылларга нэһилиэк сэбиэтигэр суруксутунан, бэрэссэдээтэли солбуйааччынан үлэлээбитэ. 1929 сыллаахха холкуоһу тэрийсэр, бэйэтэ холкуос чилиэнинэн киирэр. Комсомолга киирэн баран табаарыстыбалары тэрийсэр, сир түҥэтигэр актыыбынайдык кыттар, кулаахтары, холкуоһунай тутулу утарааччылары кытары утары охсуһан, уоттаах төлөннөөх тыллары этэрэ. Саха литературатын иккис сүһүөх суруйааччылар Чаҕылхан, Таллан Бүрэ, Пантелеймон Тулааһынап, Дмитрий Таас, Даадар, Биилин кэлиилэрин кытта даҕаспытынан Михаил Доҕордуров аата эмиэ баар буолбута. Тимир ууһа диэн бастакы хоһооно 1932 сыл Алтынньы 16 күнүгэр Кыым хаһыакка тахсыбыта. Онтон ыла кини хоһоонноро, фельетоннара, кэпсээннэрэ, очеркалара «Эдэр бассабыык», «Социализм суола» бу улуустааҕы саҥа олох, «Кыым» хаһыаттарга, «Хотугу сулус» сурунаалларга тиһигин быспакка Миша Баҕарскай диэн аатынан тахсыбыттара. Оччотооҕу кэмҥэ санитар буолбатах, сахсырха хорохоото, кулаах кутуруга, көстүбэт көстөкүүн, моҕотой, чахаан уонна хапкаан, омуннаах Охонооһой курдук фельетоннара сытыы кылыс тылларынан суруллубут буоланнар, ааҕааччы туһатыгар өр умнуллубакка сылдьалларынан уратылаахтар. Бэл, концертар программаларыгар кэрэхсэбиллээх миэстэни ылара. Нарын-намчы тыллаах лирическэй да хоһооннору суруйарга холоноро. Герой доҕорбор, Балаайа уола, Тыа, Улуу ыһыах оонньуута, Дьоллоох күн тосхойдо уонна да атын хоһоонноро үрдүк патриотическай күүрээннээхтэр, ис киирбэх лирическэй иэйиилээхтэр. 1938 сыллаахха Ырыа-хоһоон диэн бастакы кинигэтигэр түмүллэн балачча элбэх хоһоонноро тахсыбыта. Авторскай экземплярэ бэйэтигэр кэлбитэ. Ол эрээри кинигэ атыыга тахсыбакка, типография умайыытыгар хас да суруйааччылар кинигэлэрин кытта умайан хаалбыта. Айымньыларыгар Платон Алексеевич Ойуунускай, Амма Аччыгыйа, Күн Дьирибинэ, Эрэлик Эристиин уонна Антон Павлович Чехов сабыдыаллара улахан этэ. Василий Протодьяконов Кулантай Чурапчыга үп салаатын сэбиэдиссэйэ буолан олорон Михаил Федосеевичтыын көмөлөөн «Кулаах кутуруга» диэн ааттаан көрдөөх комедияны суруйан кулууп сыанатыгар туруорбуттара. Ааптардар иккиэн оонньообуттара. Михаил Федосеевич Сырбай оруолун бэрт дьиибэтик, тиэхэлээхтик оонньоон дьону сөхтөрбүтэ. Михаил Федосеевич кэккэ сылларга социализм суола, Чурапчы оройуона, социализм тутуутугар Амма оройуона уонна Кыым хаһыаттар редакцияларыгар үлэлээбитэ. 1932 сыллаахха Кыым хаһыат редакцията кинини кэрэспэдьиэн быһыытынан үлэтин үрдүктүк сыаналаан колхуостаах суруйааччылар Москваҕа ыыппыта. Ити үүнэн иһэр суруйааччыга үрдүк чиэс, улахан дьол этэ. Улуу куоракка сылдьан улаханнык өрө көтөҕүллэн, айар үлэ абылыгар абыл абылыгар күүскэ ылларан эргиллибитэ. Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии сылларыгар Михаил Федосеевич өстөөҕү утары охсуһууга бары күүһү түбэргэ ыҥырар үгүс айымньыларыттан бастыҥнарынан Хотугу Хотой, Улуу Тунах оһуохайа, Днепр, Саллаат суруга уонна да атыттар буолаллар. Саха литературатыгар сэбиэскэй тыа сирин олоҕун көрдөрөр айымньылар аҕыйахтара. Михаил Федосеевич бу темаҕа ким хайа иннинэ киирсэн көрбүтэ. 1952 сыллаахха Аныгы Лоҥкууда диэн сэһэнэ туспа кинигэнэн тахсыбыта. Бу сэһэҥҥэ биһиги Тыйыс айылҕалаах Сахабыт сиригэр курааны утары охсуһуу, үрдүк күүһүнү ылыы боппуруоһа көтөҕүллэр. Сэһэн ааптара 1955 сыллаахха колхуоһунай тиэмэҕэ суруйааччылар Бүтүн Союзтааҕы сүбэ мунньахтарыгар Москваҕа делегатынан баран кыттыбыта. Онно сылдьан Валентин Овечкин, Семен Добрынскай, Полина Николаева курдук уус-уран тыл маастардарын көрсүбүтэ, билсибитэ. Михаил Федосеевич айар үлэтин улахан ситиһиитинэн туспа кинигэнэн бэчээттэнэн тахсыбыт Александр Сергеев диэн сэһэнэ буолар. Бу республиканскай куонкуруска биһирэбил бириэмийэни ылбыт айымньыга революция иннинээҕи Саха сиригэр классовай охсуһуу туһунан кэпсэнэр. 1957 сыллаахха суруйааччы гражданскай сэрии эпизодтарын көрдөрөр сорохторо төттөрү кэмэлдьилэри саралыы тардар кыра формалаах уонча кэпсээннэрин түмэн «Үс моһол» диэн кинигэни таһааттарбыта. Манна үгэ-номох, эҕэлээх, күлүү-хаадьы, сытыы тыллаах олус табыгастаахтык, сытыы тыллар олус табыгастаахтык туттуллубуттара. Ити кэнниттэн «Кытыастар кыымнар» диэн обургу кинигэтин 1987 сыллаахха бэчээттэппитэ. Михаил Доҕордурап аймалхан трагедията 1958 сыллаахтан саҕалаан Саха драматическай театрыгар 105-тэн тахса төгүл туруоруллубута бу автор улахан ситиһиитэ этэ. Сэмэн Тумат 100 диэтэ. Трагедияҕа саҥа күүстээх образтар айыллыбыттара Будок обраһыгар кырдьык, сымыйа, сырдык хараҥа хабырсыылара ордук дириҥник долгуйуулаахтык бэриллэллэр. Саха норуотун обраһа сырдыкка тардыһар Бөҕө Маарыйанан бэриллэр. Бу трагедия уус-уран да сценическай да идейнай да тосхол өттүнэн биир бастыҥ айымньы. Михаил Федосеевич драматург быһыытынан өссө үүнэр кыахтааҕа, элбэх былааннааҕа. Айа эстиитэ пьесаны суруйбута, Айталын Куо диэн драматическай олоҥхону суруйан испитэ. Суруйааччы уус-уран айымньылара холобур үс моһол, Ленин Дууба, Кыыллыы Араспаанньа, Тэллэй уонна Сардааналар, Мунньах уонна да атыттар нууччалыы тылга тылбаастаммыттара. Кини нэһилиэстибэтэ баай, ханна да ырытыллыбатах, өссө бэчээккэ биллибэтэх айымньылар эмиэ бааллара. Михаил Федосеевич эдэр талааннан талааннар үүнэр үүнэн тахсалларыгар олус кыһаллара. Чурапчыга оччотооҕуга үлэлээбит литературнай куруһуокка сылдьара, хаһыат иһинэн таһаарар листовка, илиинэн таһаарар сурунаалларыгар өрүү кыттара. Саҥа кинигэ таҕыстаҕына ааптардааҕар ордук үөрэрэ, көтөрө. Литератураны, искусствоны олус умсугуйан таптыыра, киинэни эмиэ көтүппэтэ. Краевед быһыытынан саха былыргы умнуллубут, эдэр ыччат кулгааҕынан да истибэтэх музыкальнай инструменнарын үйэтитиигэ кини элбэх өҥөлөөх. Чурапчы ханнык эрэ нэһилиэгиттэн табыгы, Дьөһөгөй күпсүүрү булларан, онно салайтаран эскииһи оҥорбута. Табык уонна саха былыргы кырыымпаларын эскизтэрин сөбүлээн инструменнар оҥоһуллан фестивалларга туттуллубуттара. Михаил Федосеевич 1952 1961 сылларга Чурапчы кыраайы үөрэтэр музейын дириэктэринэн үлэлээбитэ. Музейы олус тупсарбыта, экспонатын байыппыта. Онно үлэлээбит үлэтэ-хамнаһа Национальнай киин архив 1482 нүөмэрдээх пуондатыгар бастакы уопуһунан 63 дьыаланан хараллан сыталлар. Михаил Доҕордуров литература бары жанрыгар поэзияҕа, драмаҕа, комедияҕа, очеркаҕа, олоҥхоҕо, фельетоҥҥа, оҕолорго аналлаах айымньыларга дэгиттэр хотоойулаахтык киирсэн үлэлээбитэ. Барыларыгар кырата суох нэһилиэстибэни хаалларбыта буолар. Онон кини норуоттан тахсыбыт улахан талааннаах суруйааччы диэн ааттыахтарын ааттыыллар. Элбэхтик айыах, үлэлиэх талааннаах суруйааччы Михаил Доҕордуурап 1961 сыллаахха 55 сааһыгар ыалдьан өлбүтэ. Кини саха литературатыгар уустаан ураннаан уустарын ураннарын сүтэрбэт, актуальностарын намтаппат айымньылара суруйааччы олорбут олоҕун салҕыыллар, төрөөбүт норуотугар кытыастар күн буолан умайа сылдьаллар. Уонна мин биири этим, эбии этиим бу Федосия Егоровна көрдөспүтүнэн Михаил Доҕордуурап бу альбом кинигэтэ биһи фондабытыгар баар. Уонна биһиги сайтпытыгар электроннай библиотекалаахпыт, Чурапчинская библиотека диэн сурулуннаҕына, биһиги онно электроннай библиотекалаахпыт, Чурапчы суруйааччыларын айымньылара киллэриллэ сылдьаллар. Бу Михаил Доҕордуурап альбом кинигэтэ ол библиотекаҕа эмиэ киириэҕэ, киирэрэ былааннанар. Бу мааҕын этиллибитин курдук, бу кинигэҕэ, мин бу кинигэни ырытабын да, Бу бу кинигэ этиллибитин курдук Михаил Федосеевич Доҕордуурап төрөөбүтэ 100 сылыгар тахсыбыта. Бу иилээччинэн, сүрүннээччинэн уонна редакторынан Сэмэн Тумат үлэлэспитэ. Кини Дьокуускай куоракка 2006 сыллаахха бэчээттэнэн тахсыбыта. Этиллибитин курдук, атастара, доҕордоро уонна чугас аймахтарын ыстатыйалара түмүллэн киирбитэ, ону таһынан эрдэтээҕи хоһоонноро, докумуоннар, суруктар, хаартыскалар киллэриллибиттэрэ. Уонна мин бу биир этээр гынабын, бу Чурапчы уран тыл биһигэ диэн антологияны 2019 сыллаахха мин мин ото хомуйан оҥорон таһааттарбытым. Бу манна бу манна барыта 147 суруйааччыттан народнайдар, союзтаахтар уонна айар суруйар талааннаахтар диэн саҥа суруйар кинигэлээх иһин саҥа суруйар уонна оттон урут олорбут, барбыт, манна өр сылга үлэлээбит талааннаах дьоннор түмүллэн киирбиттэрэ. Манна эмиэ Михаил Федосеевич киирбитэ, мин час көрдөрүөм. Кини буллаҕына Алтан иккис страницалаах. Бу кинигэ Национальнай библиотека электроннай библиотекатыгар көҥүл ыланнар оцифровкалыы сылдьаллар. Онон Национальнай библиотека сайт сайт электроннай библиотекатыгар эмиэ киирэн көрүөххүтүн сөп. Бу Доҕордуурап олоҕо, аны таһынан бу айымньылара, библиографиялаах айымньылара олоҕун уонна айар үлэтин диэн эмиэ бу маннык элбэх туох. Оттон кини туһунан литератураны булан ааҕыах ааҕаҕыт ааҕыаххытын сөп уонна Аймалхан диэн трагедияттан быһа тардыллан киирбитэ. Марфа Николаевна улахан махтал, наһаа үчүгэйдик кэрэхсээн иһиттибит уонна көмөҥ иһин өссө төгүл махтал, тугу эмит тэрийэр буоллаххытына баһаалыста биһиэхэ эмиэ кыттыһыннараарыҥ, син тугу эрэ сонун соҕуһу кэпсиирбит буолуо, оттон уонна ити эппитим курдук туохха мин маннык толкуйдуубун ээ ити икки үйэ тугар олорбут дьоннор бу 100 сылбыт автономиябыт 100 сылын туоларыгар наһаа үчүгэй холобура доҕордуурап сылын ыйан туран суруйар дии. Ону бэйэтэ көрбүт, бэйэтэ кыттыспыт туохтара ити хайдах эрэ үөрэтэргэ, туох эрэ тэрээһиннэри ыытарга наһаа туһалаах буолуохтара дии саныыбын дии. Ну, холобура, очеркаларынан игин кэмиэ күнэ ыйа дьоно-сэргэтэ ыйытла сылдьарынан үлэтирбит сүрдээҕин сөбүлүүбүн. Уонна наһаа астынным Чурапчылар Чурапчы эһи музейгытын кытта бастакы тэрээһин быһыылаах дуу урут да ыытар гынан баран дии. Онон өссө төгүл махтал. Вот уонна өссө даҕаны бииргэ үлэлиэхпит диэн эрэнэбин. Аны биһиги иккис көмөлөһөөччүбүт куруук биһиэхэ тугу көрдөһөп даҕаны хаһан да аккаастаабат дьоммут дьоннорбут Национальнай библиотекаҕа үлэлииллэр. Кинилэр эмиэ бу Михаил Федосеевичка выставка оҥорбуттара. Ити Марфа Николаевна кэпсээбит кинигэтин иннигин манна выставкаҕа туруорарга биэрбиттэрэ. Ол туһунан Биһиги музейбыт үлэһитэ Ньургуйаана Викторовна кылгас соҕус наһаа үчүгэйдик кэпсиэҕэ. Манна быстыбат да биһиги Ити сэрэйиэхтээхпин, сэрэппэтэхпин, дуу сороҕор быстан хаалааччы, онон билигитэ да наһаа үчүгэйдик бара турар. Михаил Федосеевич Доҕордуурап айар үлэтин көрдөрөр кэпсиир кинилэри дьиэтиттэн уластан көрдөрбүт. Кини бастакы айымньытын кинигэтэ бу аныгы Лоҥкууда диэһэн дьаһаллаахха тахсыбыт. Александр Сергеев Сергеев диэн сэһэн эмиэ олус биллэр айымньы. Үс моһол диэн бу кинигэтэ биэһэн сыллаахха таххыбыт. Дьэ бу кылгастык маны кэпсиим эрэ үс моһолун. Бу үс моһолго туох гражданскай сэрии кэминээҕини ойуулаабыт Көстөкүүнэп диэн разведчик, Курашов этэрээтин бастыҥ туйгуна разведчига эбит, кини үс моһолу туораан эрэллээхтик хадаанньатын толорон кэлбитин наһаа үчүгэйдик ойуулаабыт киһи киинэ курдук көрөн олорор эбит. Ону моһоллоро диэн манныктар эбит. Бастакыта кини туох от тиэйээччи буолан бандьыыты кытта кэпсэтэн онтон ону-маны билэн кэлэн кэлбитэ кэлбит эбит. Иккис моһоло буолла туорааһына кини туох умнаһыт буолан сылдьар, онтон үсүһэ буоллаҕына эмиэ туох эмээхсин буолан дьэ эмиэ таҥнан химэнэн үүтүкчү оннук туттан хаптан эмиэ дьэ саһыл сыһыыга туохтар бандьыыттар үрүҥнэр тоһурга оннук түбэһэн олорор ол онно буола турар быһыыны майгыны наһаа үчүгэй барытын билэн кэлэр. Дьэ наһаа үчүгэйдик уруллубут ити кэпсээнэ. Ньыгынан бу Михаил Доҕордуровы ити тумат этэри этэр ди үрдээх үчүгэй тыллаах өстөөх диэн кини оннук суруйар. Оттон кини туох олоҥхоһут дьарыктаах, идэлээх буолан ону таба тайанан сэһэннэрэ кэпсээннэрин тыллара олус үчүгэйдэр. То бу кэнники хуох буолтун кэннэ таххыбыт кинигэлэрин көрөҕүт бу Ытыстар кыымнар диэн элбэх баай тэрээһинэн таххыбыт ыал аайы баар кинигэлэр бу кэпсээннэр, сэһэннэр диэн Михаил Доҕордуурап туһунан бу эмиэ манна айымньылара талыллан киирбиттэр. Оннуттан бу ити эппиттэрин курдук Чурапчы уран тыл биһигэ манныктарга бу Доҕордуурап аата Чурапчыны билигин даҕаны аатырда историятыгар элбэх үлэни оҥорбута, хамнаабыта барыта манна уһуллан хас биирдиитэ уһулла сылдьар уонна кинигэлэргэ маны сыныйан көрөөрүҥ электроннай библиотекаҕа да бааллар эбиттэр. Бу бырааттыы Доҕордуураптар диэн бу уолаттара. Ото бу сиэннэрбэр суруйааччылары сэһэргиим диэн туобу Аана манна быстах туохтара биэрбит. Суруйааччы туһунан этиилэри, ону мин биири этэн аһарыым эрэ. Феоктист Сапронов тыыта баар эбит, манна үчүгэй баҕайы. Арай доҕордуура биирдэ мин ханнык эрэ аатырбыт нууччалыы кинигэни тута сылдьарбын ылан эргим-ургум көрбүтэ, харыстаабыт, таптаабыт курдук имэрийбитэ уонна үөрэхтээх буолан абыраммыт да дьон маннык бэйэлээх кинигэлэри ааҕан эрдэхпит. Оо, мин нууччалыы билэрим буоллар диэн адьас баар кырдьыгы бэлиэтээбитэ. Эрэйи-кыһалҕаны көрсүбүт, репрессия сылларыгар сымыйаҕа балыллан хаалла сылдьыбыт суруйааччы киһиэхэ үөрэммэккэ хаалбытыттан кырдьык дириҥник хомойоро диэн Феоктист Софронов ити кылгас этиттэн кинини кини туһунан этэр. Оннуттан бу Чолбоҥҥо тохтобут буочар публицистика 2006 сыллаахха дьарыга кини төрөөбүтэ 100 сылыгар бу кини краевед быһыытынан эмиэ биллибитэ ол онно бу дьикти дьарыга бастакынан көбүппүт саха музыкальнай инструменнарын туһунан хоруйбута барыта наһаа үчүгэй көстөр. Бу олоҕун туһунан эмиэ Далбар Хотуҥҥа 96 сыллаахха эмиэ хоруллубута. Инньэ Михаил Доҕордуурап үйэлэргэ сүппэт кини айымньыларын ааҕаллар, ааҕылла да тураттара диэн этэн туран манан эттим. Махтал, Ньургуйаана Викторовна. Ити илпитэ кэпсээһиннэргэ бу доҕордуурабы, доҕордуурап олоҕун, айымньыларын өссө биир өссө туохха үчүгэйдик чинчийэн үөрэтиэххэ баар эбит ити олоххо олоххо тапталы, үөрэххэ дьулуһууну, дьоҕуру арыйыыны. Мин бу доҕордуурабы Маарын этэн аһарбытым курдук олоххун игин хайдах эрэ оскуолаҕа мин үөрэтиллибэт этэ, айымньыларын ааҕар этибит. Ону бу олоҕун биллэхпинэ наһаа даҕаны олох төрүөҕүттэн бэйэтэ да этэрин курдук наһаа ыарыһах, киэҥ сааһыгар да кыайан хаампат буолан, эбиитин били ыалга бэриллэн, үөрэтиллэн уонна бу маннык дьоҕурун бэйэтэ арыппыт киһи. Онон холобура ханнык баҕарар ити киһи кыаҕын бэйэтэ сатаан арыныытын диэххэ сөп дуу, оннугу үөрэтэр дьоннор эмиэ интириэһиргиирдэрэ буоллар диэн саныыбын. Дьэ уонна билигин тылы күндү ыалдьыппытыгар Михаил Федосеевич кыыһыгар ити хаартыскатын көрөн аастыгыт дии. Мария Михайловнаҕа биэрэбит. Бу ой Татьяна Михайловнаҕа биэрэбит. Кэргэнинэн Гаврильева диэн. Онон кини үчүгэй бэйэтик манна аҕатын туһунан, дьиэ кэргэнин туһунан кэпсиэҕэ. Үксүн кэпсээтилэр туһалаах эттилэр. Ол мин бэйэм туох кэллиэбитэх баара. Кини бэйэтин кэмнэригэр прогрессивнай үрдээҕин оройуонун сайдыытыгар кыһаллар, оҕо сайдыытыгар Ити музыкальнай инструменнары оҥотторбута. Кини хантан ылан кэлбит өйүгэр түһэн төрүт музыкальнай инструмент хайаан да кэлин санаата 11 музыкальный инструмент уонна художниктарбыт проект уонна улуус салалтатыгар отдел культуры бу инструменнары ыччат фестиваля кытталларга кытталларыгар диэн. Ону чопчулар киирэннэр тоҕус сыллаахха ыччат фестивалыгар Дьокуускайга киирэннэр ситиһиилээхтик кыттыбыт. Бу инструменнарын ылаллар. Ону таһынан мин ийэм фотоны эмиэ кэпсиирбин өйдүүбүн наһаа Семен Андреевич Новгородов наһаа наһаа сыан наһаа аһыйар наһаа да тураммат буолан хаарын уонна кини оҥотторор Мария Павловна кытта ыыта сатаабыта. Ол саҕанаттан айан сүрдээх ыарахан буолла. Поеһынан, пароходунан барыахтаах кыаллыбатах. Ону Мария Павловна кыайан кыаллыа суоҕа диэн, онтон кэлин ол копиятын оҥотторон сыт диэн Эрмитажка үгүс турар. Онно улууһун культурнай олоҕор олоҕун сайдыытыгар Чурапчы хочулуу дьонноругар барылары үстэ оҥотторуохха диэн, памятник оҥотторуохха диэн, кинилэр ааттарын үйэтитиэххэ, оскуолаларга кинилэр ааттарын биэриэххэ, колхозтарга биэриэххэ диэн эти кириэн сурук суруйар оччотооҕу Семен Андреевич Новгород баатынан оскуолалар бааллар, Чурапчы оскуолатыттан Онон баҕаҕына бэйэтин кэмигэр Оттон дьиэ кэргэн туһунан этэр буоллахха, кини үс оҕолор сахалыы Бастакы кэргэнэ кэргэниттэн Кэскил Михайловна диэн бастакы пианистка сахалартан бастакы музыкальнай училище бастакынан саҥа арылларын аайы Онон бастакы пианистка этэ. Кыыһа иккис кэргэниттэн Кыыма диэн кыыстаах этэ. Иккис кэргэнэ ол хаайыыга кэннэ арахсан баран хаалбыт. Онтон хаайыыттан тахсан баран биһигини кэргэн. Онтон биһи бэһи. Моисеева ахтан аастылар чурапчылар биһи Чурапчы биһи тэлгэһэбиттэн теннис сайдан барбыт. Ити биһиэхэ оҕо мустан теннистииллэр этэ. Улахан убайым хаалаабыта. Кинилэр төрдү буоланнар Россияҕа тахханнар призовой место, иккис место буолан кэлбиттэрэ. Урожай обществоны теннис саҥардыы аҕа сайдан Онтон убайым Александр дьарыктанар, онтон бары үһүөн утумнаахтык дьарыктананнар элбэх ситиһиилээхтэр, улуустарын Саха Республикатын чиэстээхтик көмүскээн элбэхтэр. Билигин сиэннэр инэллэхтэр, хос сиэннэрдэр. Онон бүгүҥҥү кыттыылаахтарга мин махтанабын. Бүгүн бу үс кинигэни аҕалан музейга бэлэхтиибин. Манна бырааттыы доҕотторго диэн кинигэ таһаартардым. Кинилэр тустарынан манна бааллар. Оннооҕу эмиэ хомуйбутум. Сэмэн көмөтүнэн уонна Сэмэн таһаартарбыт. Олох махтал Саамай-саамай үчүгэй кинигэлэр уонна ити эппитим курдук маарыын бile хайдах эрэ кэпсэтэн аһарбыппыт доҕордуурап аата юбилейга эрэ ахтыллыбатын курдукпуна наһаа элбэх темаҕа тахсар эбит дии. Барытыгар наһаа элбэххэ тахсар эбит. Онон бу саха сирин олохтоохторун саха литературатын кэрэхсээччилэри барыгытын ыҥырыам этэ. Өссө ааҕыҥ, өссө сэргээҥ, бу маннык ыарахан кэмнэргэ олорбут киһи суруйуута, ахтыыта, ол ордук арылхайдык олоҕу көрдөрөр. Оттон ити автономиябыт 100 сааһыгар бу Доҕордуурап суруйуулара сүрдээх туһалаах буолуохтара диэн этиллэр. Этэбит уонна Улахан махтал Татьяна Михайловнаны биһиги буламмыт үөрбүт көттүбүт ахан. Өссө кини бүгүн өссө биир бэлэхтээх кэлэн олорор, онтугатын кэпсиирэ буолуо диэн баар дии. Аҕабытыгар биэһин сааһыгар бэлэхтээбит чаһыылара музейга, музейга бэлэх манна сүтүк хараллан Урсаан элбэх баайы биэһин сааһыгар ыраахнай бэлэх буолбут ииппит эбит, наһаа үчүгэй муос оттоох быһах баар этэ, үчүгэй баар шкатулка, шкатулка бэлэхтээбиттэр этэ. Кыһыл көмүс чаһыы иһин киирбит. Онтон туох бэлэхтээбиттэр эбит өссө саһыл, кыһыл кыһыл саһыл тириитин бэлэхтээбиттэр. Ону өйдөөн кэллим. Ону ийэм балай үөрэхтээбит, ону аҕам ылан, конечно, туппа музейыгар чучелоҕо. Кыһыл көмүс чаһыны кимиэхэ эрэ бэлэхтээбит. Кыһыл көмүс чаһыытын балаҕанын Федот Потапов ити Аймалхан драманы туруорбутугар онно бэлэх Театрдар тахханнар чуопчу эмиэ көрдөрбүттэр, онно аҕам, конечно, прием иһин оҕолоохтоотохторо, дьэ хайдах кыайалларынан, ону кыалларынан ити хаарыска баар, ол онно Биһиги бу үөрэн-көтөн тураммыт, аҕатын өрөгөйдөөх, үчүгэйдээх күнүгэр уонна биһи музейбитигэр бу маннык күндү сыаналаах харахтардаах Михайловнаҕа Олох бу маннык эриэккэс дьоҕурдаах хайа да өттүттэн көрдөххө барыта эҥин араас өҥүнэн чаҕылыйар дьоҕурдаах аҕатыгар уонна бэйэлэрэ эмиэ сүрдээх талааннаах оҕолор Татьяна Валерьевна үҥкүү учуутала. Онон ити холобура үөрэхтэммэтэҕин да Михаил Федосеевич оҕолорун хайа да өттүттэн дии барыларыгар бэйэтэ ситиспэтэҕин оҕолоругар эмиэ ити үөрэхтээх буолалларыгар ону кытта ийэлэрин эмиэ ахтан ааһыахха наада дии. Сүрдээх үчүгэйдик бу биэс кыра оҕону кытта хаалан баран барыларын үөрэхтээн. талааннарын, доҕордорун арыллалларын курдук гына, онон бу доҕордураптар дьиэ кэргэҥҥэ улахан махтал. Ефросинья Семеновна, Ефросинья Семеновна, ааҕааччылар ааттарыттан аҕыйах тылы этэ түһэрбитин көҥүллүөхпүт дуо? Кып-кылгастык. Микрофон диэн биллэрэбит. Ааха. Онно Татьяна Михайловна ийэтин туһунан кыратык кэпсиэн баҕарар. Чурапчыга бастакы промартел диэн тэрилтэ тэрилбит. Онно бастаан обучение кэлин истэр, оны истэр сир тэрилтэ. Туга тэринэн кини кырадьаан биэс киһи Онон Аҕабыт буоллаҕына ийэбэр буоллаҕына туох дьиҥкир наһаа качественный массыына Ол массыынанан массыыналары да ол ол бар Иисинэр ыһыах атах таҥаһыттан аҕалан хоппу гына тиийэ ол массыына истибит. Онон бүтээх халыҥ маннык кууккаларын барытын киһи Оннук пацана Ирина Ол массыына биһиэхэ баар. Дьэ, итинник Татьяна Михайловна өссө тылын махтанабыт уонна биһиги доҕордоһуубут, бииргэ үлэлээһиммит өссө салҕанан барыа. Онтон билигин күндү истээччилэрбитигэр, биһиги тэрээһиммитигэр кыттыбыт дьоҥҥо били этиллэрин курдук свободный микрофон биллэрэбит. Син биир бу тэрээһини биһи биллэриибитин көрөн эһиги Михаил Федосеевич кэрэхсиир кини туһунан истээри билээри киирбит буола буоллаххыт дии уонна хайаан да туох эмит этэрдээх буолуоххут онон истэбит. Бастакынан ким тахсар? Саҥам иһиллибэт да? Свободный микрофон. Валентина Григорьевна Семенова баҕарбыта. Валентина Григорьевна. Аха. Мин Валентина Григорьевна Семенова диэммин университекка саха литературатын кафедратын сэбиэдиссэйинэн үлэлиибин. Тобо өрөбүл күн буолан туох да алаадьылаан түртэ хуртаһыдьабын инһирейбин харахпын көрдөрбөппүн диэххэ. Ол гынан баран оттон бүгүн үчү баайбыт тэттик тэрээһин буолла диэммин мин наһаа астынным уонна Тисэмин тумакка кырдьыктаҕыныттан наһаа даҕаны хайҕаллаах дьыаланы оҥоро сылдьар эбит диэммин өссө төгүл өйдөөтүм уоннаттан махтаныам этэ. Кини тобу бэйэтин түөлбэтиттэн төрүттээх суруйааччылар олохторун, айар үлэлэрин туох даҕаны үрдээх, бэриниилээхтик уонна дириҥ хоннохтоохтук үөрэтэ сылдьар. Уонна чурапчылар эмиэ бу библиотекалар эмиэ сөбаттык эмиэ үлэлииллэр. Оттон кинилэр эмиэ бу бэйэлэрин суруйааччыларын ааттарын эмиэ үйэтитэ сылдьаллар. Та Михаил Доҕордуров туһунан мин аҕыйах тыл эмиэ этиэхпин баҕарабын. Та дьиҥинэн мин Михаил Доҕордуров айар үлэтин бу үөрэтэ чинчийэ сылдьар киһибин диэбэппин. Ол гынан баран мин оҕо эрдэхпинэ, кыра оҕо эрдэхпинэ бу Михаил Доҕордуров ити кинигэтэ баар кинини көрдүм кэпсээннэр сэһэннэр диэн кинигэтэ. Ол кинигэтин олох наһаа сөбүлээн ааҕар этим. Аан бастаан бу арааһа ааҕар буолан бараммын эбитэ дуу, ити кинигэни мин олох наһаа нойуус билиэхпэр диэри олох наһаа даҕаны сөбүлээн таттаран аахпытым уонна хос-хос ааҕар этим олох олох нойуус өйдүүр этим. Оло билэр этим, ол иһин миигин аҕам наар хайааччым ити кинигэни ылар уонна ханнык эрэ этиини ааҕар оччоҕуна мин тута дьэ Александр Сергеев сэһэн дьэ ханнык эрэ кэпсээн эҥин диэн мин олох билэр этим уонна наһаа умсугуйан таптаан аахпытым оннуттан уус-уран литература диэҥҥэ умсугуппута бу Михаил Доҕордуурап бу кинигэтин нөҥүө диэммин да мин киниэхэ куруук махтана саныыбын. Ол гынан баран мин кини наһаа сөбүлээн наһаа таптаан аахпыппыттан кэлин олох хосаагахпын баҕарбаппын. Хайдара мин наһаа наһаа сөбүлээбитим ити кинини олох барытын ойуу сөйдүүр этим. Хайдар мин билигин аахтахпына баҕар кыратык разочарование буолуом диэммин хайдара аахпаппын. Ол гынан барыттан мин хайдара оннук курдук мин кинини күндүтүк, наһаа үчүгдүк саныыбын. Инньэ гынан оттон бу мин эрэ буолбатах булаа дии. Таһа ааҕааччыларыттан бу Михаил Доҕордуоров айымньыларын нөҥүө саха литературатыгар оттон убаммыттара, умсугуйбуттара буолуо дии саныыбын. Онон мин бу Михаил Доҕордуоров аатыгар өрүү махталлаахпын диэн этиэхпин баҕарабын. Махтал. Махтал. Валентина Григорьевна сүрүһэпкэ эмиэ эттэ быһыылаах. Ити биһиги холобура ити маннык кинигэлэргэ улаап иитиллибит улааппыт дьоннор билигин олох уларыйда, түргэтээтэ дуу, кырдьык итинник кыра куттал баар. Ол оннугар ити холобура биһи классиктарбытын оҕо сылдьатаахпытын билигин даҕаны өйгөр тута сылдьаҕын, онтон иккиһин ааҕыаххын кырдьык сороҕор куттанар курдук буолаҕын. Ол гынан баран мин өссө төгүл этэбин, автономиябыт үчүүс сааһыгар хайда эрэ гынан оҕолорго бу маннык олох кырдьык даҕаны баар этэ диэн хайда эрэ кэпсээн дуу, кыратык ааҕан дуу. Кинилэр оттон ол кэмнээҕи дьоннор, онно олорбут дьоннор буоллахтара дии. Хайда эрэ гынан син кэпсиир билигин наадалаах эбит дуу диэммин өйдөөтүм. Уонна боруобалаан көрүөхпүт дуу диэн. Вот. Уонна күндү истээччилэргэ этиэххэ наада, Валентина Григорьевнаны оттон Алампаны олох үөрэппит, чинчийбит киһинэн биллэр. Бу быйыл дии, быйыл дии Валентина Григорьевна саамай сонун, саамай дьикти булуулаах кини Алампа музатын Евдокия Константиновна уҥуоҕун булбута эргэ кылабыыһаҕа. Онон ити билэппиккэ дылы үрүҥ туллук ини мөлбөстүүр хараллыбыт сирин булан холобура улахан улахан арыйыыны оҥордо да диэххэ сөп дуу. Онон ити билигин эмиэ кэрэхсээччилэр ону билэллэр. Оттон Алампа талааныгар сүгүрүйэр дьон Евдокия аата умнуллубат. Урут биһи музейбытыгар ити маннык рецензиялары иҥин ааҕа сылдьаммын наһаа хайдах эрэ туохтаан ылбытым. Холобура, Алампаны көрдөрөргө бу Евдокия аатын ахтымаҥ иһин диэки суруйар дьоннор бааллар эбит. Оттон Алампа баарын тухары Евдокия баар, үрүҥ туллугу ыллыырбыт тухары Евдокия баар. Чэ, оннук курдук. Онон Валентина Григорьевнаны барыгыт ааккытыттан бу дьикти булуутун, дьикти эҕэрдэлиибит уонна биһи Махтал. кытта кэпсэтиэҕэ ити ол Евдокия уҥуоҕун инин өссө эмиэ көрдөрүөхтэрэ, кэпсиэхтэрэ. Вот. Өссө ким эмит тыллатааччы баар дуу? Истээччилэрбит. Чурапчылар бааллар, бааллар библиотекалар игин тахсан олороллор. Онон хайдах эрэ бүгүн эмиэ биһиги наһаа үөрдүбүт, наһаа истиҥ, иһирэх кэпсэтии буолла. Тумаппыт да биһигини куруук сэргэхтитэр, үөрдэр уонна биллэн турар бу күндү ыалдьыппыт үчүгэй баайдык кэпсээн, ийэтин ахтан, доҕордуураптар кырдьык даҕаны эргиччи талааннаах дьоннорун хомойуох иһин Мария ыалдьан кыайан кыттыбата, кунама киниэхэ түргэнник үтүөрэригэр, бу куһаҕан ыарыттан чөлүгэр түһэргэр ис сүрэхпититтэн баҕарыахпыт уонна кини этэҥҥэ буолан биһиэхэ эмиэ кэлэн көстөн, билсэн барыа диэммит эрэнэбит. Дьэ, истэбит өссө. Сөп. Анах сельская модельная библиотека. Дьэ, оччоҕуна бу барыгытыгар махтал. Доҕордуурап төрөөбүт күнүн биһиги бүгүн ахтаммыт бэйэбитигэр даҕаны наһаа элбэҕи арыйдыбыт. Кырдьык даҕаны бу маннык Саха сирин мин көрдөхпүнэ бу чулуу дьоннортон биирдэстэрэ уонна уопсайынан маарын дэппитим, билигин да этэбин, олох уһулуччу айылҕаттан дэгиттэр дьоҕурдаах киһи бу бэйэтин санаатын күүһүнэн этэн аһарбытым курдук сүрдээх ыарыһах киһи. Уонна бу холобура бу кинигэ электроннайга киирдэҕинэ даҕаны көрөөрүҥ, ааҕаарыҥ эрэ киһи ытыы-ытыы ааҕар сирдэрэ баар. Холобура өлөөрү сытан табаарыһыгар Ефимовка дии сэрии кыттыылааҕар эмиэ сүрдээх бэйэтэ эриэккэс киһиэхэ суруйбута иҥинчэ харах уулаах. Маннык суруктар бааллар. Уонна оттон билигин туохтаатахпытына ити Новгородовка биһиги олунньу 13 күнүгэр хайаан да сурук-бичик күнүн ыытааччыбыт, онно эмиэ доҕордуураппыт ахтыллар. Уонна бэйэбит даҕаны үөрдүбүт, бу доҕордуурабыт кырдьык ити Валентина Григорьевна эппитин курдук школе оскуола программатыгар билигин туох эбит, онон хайдах эрэ умнулла сыспыт курдук буолар. Онтон бу тиллэн кэлбитигэр биһи бэйэбит да үөрдүбүт уонна тиллэн кэриитэ даҕаны били кустук эрэ өҥүнэн диэбит курдук буолан таҕыста дии. Уонна бу Татьяналаахха махтанабыт ити уолаттарын туһунан кинигэ таһаарбыттарыгар ити спорду кэрэхсээччилэри теннис, настольнай теннис диэн киһи барыта сөбүлүүр буоллаҕа дии. Оҕо сылдьыаҕыттан билигээҥҥэ дылы үлүгэр оонньуулар. Ити барыта бу Михаил Федосеевич Доҕордуурап ааты ыччаттара буоллаҕа дии. Онон барыгытыгар махтал, этэҥҥэ аныгыскы көрсүүгэ дылы. Көрсүөххэ дылы. Көрсүөххэ диэри. Ыстыбата дии.